Hello mga kabibang, ni adita karon sa parte sa andadapit. Wow! Kung ngano ka ning dapita nga mura man ni og pasagdan na unsa ka ang naa din. Ug karon mao ni ang gisuwadyan og naog ahong gitan-aw og unsa bay naa din. Kay maka-attract mga jung dapita darig tan-awon mga kabibang mo na ni ambak sa ko dari kadali ko tan-aw ta. Ops dili ambak ha, mo naog lang ba. Di anagad ko silong mga kabibang. Lami man day daris silong mga kabibang kay naay tubig. Siguro gipangliguan ni sa dias mga nangagi. Pero murag hadlok pod kay basin ba og naapoy mananap dari kay murag nagngiob naman. Murag wa na gajud maatiman ni. Bugnaw pod daris dapit sa silong. Napoy mga hagdanan ug ahong gilili murag tuwa pa man siguro dadtoy masudlan pero wala man kumusud kay mahadlok pud ta ba kay uy baraban ni. Pero maadyo pa man pud dari kasurujan. Samot og naapay mo ariglar dani arang lami agad juning dapita makawa agad sa inyong mga stress mga kabibang. Ug dadtupos unahan tuwa paggihapoy mga bangag. Be atong duowan ug unsa na puning uban din ni sud. Time sa kadali kay mangita sa kog asa ko dapit dani mo lusot. Ug di pud ta mabalaka daring dapita nga mo ingon magmahadlok kay di atong mama Mary dari gatindog. Sag asa ta padung ijatang alantawon og ubanan. Ug di pagajud usa ka bangag nga murag na-attract jud ko mo nang nilili ko dadtos unahan. Taas-taas man dai pud ni mga kabibang. Naay aninag dadto nga lamdag bawo asa to kaha nga naa may lamdag nga gamay ahong nakit-an dadtong unahan. Di ba kato bulawan? Aw bulawan man ganito mga kabibang ay swerte on si bibang anhin ako kadato. Wa pa man tabuligi sa atong pag-content basig kaning atong suroy-suroy ay makatsamba ta. Pilay pad sa unggoy mga kabibang. Ay jaga-jaga rang pud ba pawas lisang-lisang mga kabibang. Bitaw no sa gusto pang moari darin dapita og mutan-aw malingaw gajud mo diring tanan kay sige gajud mo kat-kat diri og naa pa gajud si Mama Mary atong pagauban og naa pa gajud dari morag swimming pool mga kabibang diri sa ubos nga dapit. Tin-aw ra ba gajud kaadyo pwede ka mag-iktin-iktin dig swimming mga kabibang sobras ka tin-aw gajud og magbantay lamang kay basig na ay mga kasili dughiton atong mga lubot. O siya kitay magpadadyon dari sa paglibot-libot atong tan-awon diring likod ug unsa po dari. Wow, naa di poy hagdanan dari mga kabibang pero liso di agi kay naa na may mga sagbot. Ug anhi na lang kukutob kining hamubo nako nga vlog mga kabibang. Babu. Salamat sa pagtan-aw.